Nyiq ghaq tiq ghaq nar siq nar lawq, sanqbof jawr ya, aqyawf kuirlaf nuima, kuirlaf yaqka geuf-eu nuima anr-eu tiq ghaq mae lawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar aqli saq-eu khoer ma. Aqjeq aqca nar khawf maqpov puq ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar nar, dzeurlaf nae ngaqma bae iqbax taq-eu nae, Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu nuima dawq-anr naeqlaf-eu gar aermawf mir-a. Tiq ghaq nar, arngar arkhof oe-eu khof byan ngae, ngaqma ngar ngaqda caer-awr nae tiqkawv lof-aer maqjawr nya ni pyeuflar-awr nae ghawq mae. Nar, ghawq nar, ngar khawf ngaqma nae jawr ler ma, iqbax saqguq ghawq danrtav bae jawr ma-awr, nyiq siq smr siq jawr nya nar, ngaqma laer haqjir-aq jawr mawf nya laer, nuima bae lavkur nae, ngaq bae ngaqda nae jawr-ir mae-awr, aqjeq mirnae aernar, ngaq aqcawq aqda nae jawr-ir nar, ngaq bae lavkaev lar-eu deuq maqbi lavkaev-euq mae-aer ghawqshaq gaq-anr nae, tiqkhawf khoerngae nar ngar teunav nar khof nar nae maqghov shaw nya-anr nae, ngaqma ngaq-anr maqgaq-a laer ngaq-anr byaerdzae nga laer nuima paer nae nuima nar nya-awr nar, yawqgar yaerdawq khawf nae jawrler nae aqdui Miqyaer yasiq nya-anr nae, nuima heu tiqnan saq-aer tiqnan Miqyaer nae lavsav naeq gar yamawr nae laqcaer mya. Guiqlanq smr khof byanni ngaqma bae nuima paer-eu lavbyov naeqlaf laer aqma kakhof laer ni laer, Yawqdaq Miqyaer guiqlanq shar-awq. Oeq khof tiq khof ngae ngaqma bae yamawr nae nuima paer-eu maqpar ur mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar Jarlif ardeuv ngaq nae yaeqlar nar, 2 Gawrliqtu deuvma 2 deuv yaq tser, nawr tiq ghaq nar iqbax taq nar, ngar khoerghaq, nawr tiq ghaq nar iqbax pyaeq nar, ngar khoerghaq